Aba bo khai tongo. Bwsale rikha o sekha de. Yang khe ang nukjak naila. Ang kwchangma hai khe goppa khlai goppa. Khokriyaui. Joto rogo se perine a. Ma bo chupet. Tabuk teisa abaja khlaima tongsaokha, ani logini twi phaijaokha a. Ang tubujak hinwi saimaya hinkhe bobo twi phaikha. Tabuk baja khlai tongo. Phornwi phornwi khe baja khlai tongo thok, thok kom hapna twi hinwi nai thok. O ani thapa rok naidi bwswk ligla gai wngjak naidi, ang mai mui songma hwnkhe thapa rok aswk moila wngo, ulo mai mui songbaikha hwnkhe se bono huo ang. Bwswk moila naidi pura. Mai mui song brum brum haino ani thapa mo hai khe ligla gai ma wngo. Tabuk hinkhe ani logini wngkha swtwi mui songnai hinwi songwi tongo tabuk. Swtwi bai aa songnai, aa bajano riwi songnai, tei kho aa baja omono riwi songnai. Hinkhe swtwi rok chajaya balokha, hinkhe ba swtwi mui rok ebo tabuk chwngno songwi charwi kwlangnai ta. Khe kolwi tongo mui bo, mar khe mui kolo bo, mui songkha hwnkhe. Bini mwkhang kisa phunukna naidi, jolijak hai wng tongo. Ani jolijagwi tongo na bo. Kosom khe songwi tongo bini bo. Hinkhe norok nai tongdi tini ni vlog no chayasa paithak jora. Hinkhe jotono, jotono phung kaham. Tabuk khe bwtwi rok riwi nai, aa bo rijak, aa oko, ano hinkhe gura khe se sepagwi rikha. Hinkhe tabuk khe ang kolwi tongo, bwtwi da rankha hinwi kolwi nai manda, bwtwi ranriwi se kari sinai bono. Hinkhe naidi teisa ani thapa rokni obosta naidi bwswk sitrawi tongkha. Hinkhe tabuk kolwi rinai teisa. Bwtwi bo kwbangma tongkho, hinkhe bono phwranai, bwtwi kwran khe tikhlai rinai. Ebo thok totok wng tongkha, aa rok naidi kwbangma aa sepagwi rijak. Bo hinkhe tabuk mai chai tongo hinkhe ang khe tabuk khamnai se hinwi kolwi tongo. Ang bo haino mai mui songkha hinkhe mui songkha thik khe mui kolo mai rok kolo ang. Yak thakya kolwi nai tongo ang, hai se mui songkha wngkha. Hinkhe bwtwi bo kisa kisa le ransai phaikha do. Hinkhe bwtwi kisa kwran khe kari rwsinai ta. Emoni khe somchani naimani hinkhe thokkha. Ang khe chai manglak hinwi tongmani se. Somchani naimani se thokkha. Khamnai se hinwi se kol kolwi kol kolwi ma tongo do. Hinkhe bwtwi bo kisa kisa ransao khe eko. Tei kisa wngkha hinkhe kari sinai ta bwtwi rankha hinkhe. Hinkhe borok hinkhe mai chai tongo, borok masaknai khe ma bai bo. Phantok bai, phantok berama bwtwi hinkhe tei thamui bai mai chai tonglaio. Borokni muino naisik maliya, mai khuijak baikha. Tabuk hinkhe mulai phwranna bagwi ruknai, rugwi phwrannai. Hinkhe amo hinkhe chwraini bagwi toktwi bwtwi, piyaj bai som riwino kutuk riwi toktwi rijak tamo khe. Hinkhe bo khe tei bwtwi chao hinkhe bo toktwi bwtwi khai ma rio bono daily no hai. Bwtwi sano mai chana wngkha hinkhe no. Hinkhe yang khe bo ani alu beram bwtwi khlai tongo. Kwitha khakmani bo kwitha sogwi thangwi kisa se ma rw sio manwi nai. Hinkhe kwitha bai alu beram bwtwi, alu beram bwtwi rok ma chaya balokha hinkhe ba tini chasinai hinwi nai beram bwtwi khlai tongmani. Tabuk khe ang nogo saichung chwrai bai ma hinkhe wngkha phatwi paina bagwi thangjak. Hinkhe tabuk ang saichung se siring siring tongo, mui rok song tong tang khe. Hinkhe tabuk hinkhe ang brush rok khlai gana, brush rok khlaiya kho, bo phaiya swkang samung pai tangona chwrai phaiya swkang. Hinkhe amswk nungnai tini vlog.